Mir sinn haut op onsem nationale Feierdag hei ugetrueden, fir a Präsenz vun onsem Grand-Duc Jean an der groussherzoglicher Familljen, dem Arméiminister, ons dës Grenz ze maachen. Ech bieden Iech elo mat mir anzestëmmen an en dräifache Vive! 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 Majo, mir sinn entstanen 2009 aus enger Béierlaun eraus, wou mer dann zu 4 beim Quentin decidéiert hunn, mir missten iergendwéi e bësse Musek zesumme maachen op Lëtzebuergesch am Beräich vum Metal, well dat anert gouf et schonn alles an de Metal war éischter mat, ausser elo Moof, soen ech mol, méi rar besicht, soudass mer da eben ugefaangen hunn zu 4 a ganz séier koum dunn awer dunn eisen Hubert hei niewendrunner an de Jeek derbei, de Jeek, deen dunn iergendwann eng Kéier duerch d'Rachel ersat ginn ass am Joer 2015. Eise Genre ass Minetter Metal, well mer eis einfach ni wollte festleeën op iergendeppes, hu mer eisen eegene kreéiert an voilà, dat zéie mer dann bis haut nach ëmmer duerch. Jo, Minetter Metal mengen ech, dat ass einfach esou entstanen, well mer eis net wollte festleeën. Mir maachen iergendwou esou eppes dertëschent, esou tëschent Metal an Hardrock géing ech mol mengen. Awer och akustesch hu mer scho gespillt. Wéi gesot, mer kënnen bal alles. Bis op Rap. Bon, mä eis Influenzen, bon, ech menge mir sinn alleguerten net méi déi Jéngst, ausser vläicht d'Rachel, mä ech mengen, datt eis Influenzen awer trotz allem e bësse méi am klassesche Beräich leien, wat elo vläicht Hardrock a Metal ugeet, vu Metallica bis déi üblech Bekannten, déi een do kann nennen, vläicht och e bëssen an de Punkrock mat eran. Dat ass e bëssen esou eng Mëschung vun deem Ganzen. Bon, d'Mëschung kënnt och e bëssen doduercher, datt awer all Mënsch awer e bëssen aner Influenzen dann all Kéiers huet an da fléissen déi all Kéiers och erëm eng Kéier an d'Lidder mat eran. Ech mengen, datt een dat, datt een dat awer och, och mierkt. Mär ginn och zesumme relativ vill op Concerten, also och vu verschiddene Genren, bësse méi lues, bësse méi haart. Awer mär gi virun allem och ganz gären op Hammerfall-Concerten an ech mengen, dat ass e relativ wichtegen Afloss fir eis. Fir 3 Leit, soss wa mer esou soen. Jo, enfin, haaptsächlech fir 3 Leit. Dat sinn déi 3 Leit, déi d'Musek schreiwen. Voilà. Ech sinn de fäine Chauffer Jos, ëmmer um Lafen a wéi Verdross. Mee an den Luzernen mécht de Schreck, dee Messi fir ze kratzen wéi Dateschneck. Ech wëll net méi fueren, mee pack sinn ech muss, e leschte Kuss fir de Bus an dann ass Schluss. E leschte Kuss vum Bus an dann ass Schluss. Ech féieren d'Leit vun A no B, se waarden op mech um Busarrêt. Ticket fir den Trip ass net ze deier, 2 Euro den Trajet an dann a Scheier. Verspéidung, nee där hunn ech ni, ech wiele meng Spuer an der Bum am Taxi. Mee och den Däit, dee bleift net aus, wéi sëtzt en engem Arsch a kuckt zur Fënschter raus. Meng Medaile op eng aner Säit, ech ginn nuets aus dem Bett gehäit. Stonnelaang leeft eng Fënn a kee Schwäin am Bus. D'Linn ass e Krees an et gëtt keen Schluss. CO2 gëtt fir d'Linn verpolvert, grad wéi wann dat jee e Muskel hätt. Sidd dir deen nuets Kontrollist iwwerhält an nach dee Polen 113 beschellt. Ech sinn de fäine Chauffer Jos, ëmmer schonn lafen an ee Verdross. Mee a mäin Luzernen mécht de Schreck, dee Messi fir ze passen wéi Dateschneck. Ech wëll net méi fueren, mee pack sinn ech muss, e leschte Kuss fir de Bus an dann ass Schluss. E leschte Kuss vum Bus an dann ass Schluss. Bussen, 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 Bussen a Bussen a Bussen a Bussen, das wird ze katzen, das wird ze katzen. An d'Chauffersquad gouf ofgeschaf, well d'Studenten hei bekanntlech och kee Bac an nieft der Lycée gëtt e Parkhaus opgebaut, wou trëlle si soss de GTI verstaut a grousse Volcan. Am Sofa schleeft een si en iPad, dee weess, wou den Auto steet. Schülertransport, dat ass de Glanz vun Krittesheft, deemoleg nach beim Kauz. Bus ass knubelvoll an ech wär gesat. Haut war d'Tounen a keen Deo parat. Knascht bis un d'Réien, Knätsch um Sëtz an der hannen en Drecksack deen an d'Këscht sprëtzt. Denk un Schluss mat der aler Trauer an aus dem Raum e Drëpse lässer kale Bauer. Dréck de Replay-Knapp a gënn der kale Power. Mä verkierper fräie Geescht esou wéi Flower Power. Ech sinn de fäine Chauffer Jos, ëmmer um Lafen an ee Verdross. Mee a mäi Luzernen duerch de Schreck geet dat Zee fir ze katzen wéi Dateschneck. Ech wëll net méi fueren, mee pack sinn ech muss. E leschte Kuss fir de Bus an dann ass Schluss. E leschte Kuss vum Bus an dann ass Schluss. Bon, Dreem fir d'Zukunft, ech mengen déi sinn bei all de Kollegen déi och Musek maachen ëmmer iergendwou e bëssen déi selwecht, datt d'Kreativitéit net ausgeet. Ech mengen wann een op Lëtzebuergesch séngt, da bleift een och ëmmer e bëssen zu Lëtzebuerg a sengen Iddien, a sengen Texter, an de Problematiken déi een uschwätzt. Mir si kee grousst Land, hei geschitt net ëmmer alles. Dat heescht, Kreativitéit fannen ech wichteg, dass déi erhale bleift, och um Musikaleschen, dass de dech net ëmmer erëm widderhëls. Ech mengen, datt et och wichteg ass, mir hunn 3 Alben erausbruet, vläicht elo an mëttel bis bësse méi ferner Zukunft un engem véierten Album oder wéi och ëmmer ze schaffen. Ech mengen, dat fërdert d'Kreativitéit, wann een un neiem Material schafft. Jo natierlech, also en neien Album ass ech mengen och en Zil wat jiddwereen huet. Bon, wat elo nach spannend gëtt fir d'Zukunft mengen ech, dat ass einfach esou déi Diskussioun, wéi bréngs de deen elo eraus? Méchs de dat elo nach just digital? Ech mengen CD gëtt et warscheinlech net méi, méchs de eng Plack? Dat ass alles mat enorme Käschte verbonnen natierlech och. A voilà, dat sinn esou Saachen wou ech mer soen, dat si sou Zukunftsgeschichten wou s de sees, dat bleift spannend. Natierlech och live spillen. An du hues eppes vergiess, mir wollten nëmme enk am Wembley spillen. Richteg, ja. Da kéint ee jo elo vläit, Chelsea Stadion ass jo elo vläit zum Verkaf, da kafe mer deen, da spille mer do. Dat ass jo net de Wembley, oder? Nee, gutt.